Das wankende Schiff. Arthur Rimbaud. Le bateau ivre. Flussabwärts, von der schwachen Strömung kühm drehen, hab ich das Gefühl gehabt, als die Schlepper mir nimmt. Von Indianerprielhals ans Machterholz geschlagen, Blut angenagelt Zielscheiben, wo sich nimm rieren. Was kümmern mich jetzt noch Besatzungen und Fracht, flämischer Weizen, englische Bäumwoll, egal. Nach dem Trafari mit der Schlepper hat's nimm gekracht und die Fliss han min Nagelo, frei no minrer Wahl. Im entfesselten Dover von der Flut bin ich, der letzte Winter, teuwer als das Hirn von einem Kind, abgesegelt. Keine losgeseilte Halbinsel, gläuwi, hat je ein herrliches Brüche erlebt im Wind. Der Sturm hat meiner Jungferfahrt der Saja gegeben. Leichter als ein Zapfen mit uns auf der Woge. Ein ewig schwankendes Opferbett sägen sie. 10 Nacht ohne als Hafenlaterne blogen. Süßer als das Fleisch von grünen Äpfel fürs Kind hat mir's grüne Wasser geschmeckt, wo durchs Holz gelaufen ist. Es hat Weinflagen uns gekotzt gewaschen, geschwind. Das Rüder und das Anker weit verstreit und versoffen. Von da ab hab ich im Gedicht vom Meer geschwommen, wo als ein Wasserleich schwabbelt frei von Qualen. Hat grüne Himmel getrunken und verschlungen, im Sternenmeer baden, in milchigen Strahlen. Dicht im Faulen, langsame Schritt im Tageslicht, das Blaue plötzlich färbend in dunstiger Schleier, Jahre Sommersprossen von der Liebe, wo verfiecht, stärker als Alkohol, größer als unsere Leier. Ich weiss, die Himmel, wo die Blitz aufstarren, die Flatschreien und Brandungen und starke Strömungen. Ich weiss, die Moria, halbfroh wie Düwe, wo sich am Flug freien. Und ich ha als gesehen, wovon der Mensch träumt, so heiß. Ich ha die tiefe Sonne gesehen, ihre mystische Flagge, wie es eine lange Pfeile die Streifen beleuchtet. Uns gesehen hat's wie ein uralt Schauspiel mit Schragen. Das Schückern vertrieben han Wallen, wie ab der Kette. Gesehen im Träumen hab ich die grüne Nacht, Schneeflocken verblendet. Ein Schmutz, wo lang aufsteigt vor den Augen vom Meer. Das Kreisen von pumpigen Lebensaft ohne Ende. Und der gelblaue Säufer vom Licht. Was will man mehr? Monatelang bin ich im Seegang gefolgt. Ein Hartkier, hysterische, wo auf die Felsen losrennen. Nimm dran denkt, als die leuchtende Fies von Maria die Schnuffel vom transenden Meer stopfen könnte. Ich habe Länder angefahren, von euch nicht bekannt. Blumenlandschaften, wo Menschen mit Panterblick lüspern. Reihenbojen, wie Leitseiler angespannt, an grünen Härten am Meerrand. Was für ein Glück! Ich habe riesige Sumpflöcher gesehen, Fangnetz, wo im Schilfrohr ein ganzer Leviathan verjagt. Wassersticht mitten in der Windstille, mies Sex, wieder ein Wasserfall, wo sich in dir verlacht. Hab Gletscher, Silbersonne, Perlmuttfluten gesehen, glüht am Himmel in brüner Golf, grüßige Wrack, Riesenschlangen, wo von Wanzen verfressen sich aufgeben und sich vor krummen Beim kehlen in der Drack. Wo ist der Kinderblick für so Herrlichkeiten? Das Schuppengold von der Welle, der Goldfisch, wo singt, das Wogen im Blumenschüm und das wieder abgleiten. Und der unsäubare Wind, wo meine Fahrt als beschwingt. Teilmal, Opfer von der Polen und Wendekreis, hat's Meer,
wo mit seinem Schluchzen mit Zart geweult hat, die Schattenblumen mit der gala Säugnäpf auf die Reise geschickt. Ich bin auf die Knie, wie eine Frau, wo zu Gott redet. Fast die Insel, an der Rand schwabbelt Krach Handel nur und der Track voll Leute Pfeil mit blonden Augen. Wo ich mich treiben lassen, Sinn an der Seil durch, versoffene zurückgeschlafen, wo nix beäugen. Für mich verloren Schiff in Buchten verhuddelt, vom Orkan in Himmel ohne Pfeil nie gekippt, hat kein Klieber und kein Gogen Zeit verduddelt und der Batschners Rumpf üsem Wasser gesippt. Frei bin ich gseh, ha eins kreucht im Pfeile der Dunst, bin durch der Himmel in Flammen wie durch a Wand, wo a Genuss für die Dichter und ihre Kunst Sonnenflachten und blauer Schleim serviert auf die Hand. Umgewollt bin ich, mondbeflaggt wie unter Strom, ihres Brat von schwarzer See restlich begleiten, wenn alle Jüli die Himmel zusammenstichzen lassen und ich durch feurige Trachter muss gleiten. Und gezetert hab ich, weil ich in der Wiede das Stehnen von der brünstigen Seemonster gehört habe. Und die Gemälström Wirbel auf aller Seiten. Drum vermisst der ewig Spinner Alt-Europa. Ich habe Sternenhimmel gesehen und Inseln, wo die Wahnsinnshimmel aufstehen für die Wanderschaft. Ist's so Nacht ohne Bestand, wo du die Exilboy beust, Goldmillionen Feul, künftige Lebenskraft? Doch's langt mit der Tränen. Die Morien sind enttäuschend. Jeder Mond ist grüsig und bitter jede Sonne. Draus liebt hat mich betreibt, das find ich berüschend. Mein Kiel soll brachen, als ich endlich ins Meer komm. Lockt mich etwas in Europa, no ist's Wasserloch, als schwarzer Kalter, wo im Sonnenuntergang voller Gift ein trürig Kind am Rand hockt und doch ein Schiffler schickt, wie ein Viehfolter im Maiklang. Wer einmal in ihrer Sehnsucht hat gebaden, ihr Walle, geht nimmt zurück zu der Bäumwollhandler. Und ein nimmt durch der Hormüt von Flamm und Fahne, geht nimm schwimmen, angelutzt von der Bruggerglander. Arthur Rimbaud, Le bateau ivre. Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux-rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus au poteau de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand et de coton anglais. Quand, avec mes haleurs, on finit ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans les clapotements furieux des marées, moi, l'autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus. Et les péninsules démarrées n'ont pas subi tohu-bohu plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots, qu'on appelle rouleurs éternels de victimes. 10 nuits, sans regretter l'œil niais des falots. Plus douce qu'aux enfants la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin, et des taches de vin bleu et des vomissures me lava, dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors, je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescents, dévorant les azurs verts où flottait son blême et ravi un noyer pensif parfois décent. Où, teignant tout à coup les bleuités, délire et rythme lent sous les rutilements du jour,
plus forte que l'alcool, plus forte que nos lyres, fermentent les rousseurs amères de l'amour. Je sais les cieux crevant en éclairs, et les trombes, et les ressacs, et les courants. Je sais le soir, l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colombes, et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas, taché d'horreur mystique, illuminant de longs figements violets, pareils à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin, leurs frissons de volets. J'ai rêvé la nuit verte aux neiges éblouies, baisers montant aux yeux des mers avec lenteur, la circulation des sèves inouïes et l'éveil jaune et bleu des phosphores chanteurs. J'ai suivi des mois pleins, pareils aux vacheries, hystériques, la houle à l'assaut des récifs, sans songer que les pieds lumineux des maris puissent forcer le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthère à peau d'homme, des arcs-en-ciel tendus comme des brides, sous l'horizon des mers, à de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter les marais énormes, nasses, ou pourris dans les joncs tout un léviathan, des écroulements d'eau au milieu des bonasses, et les lointains vers les gouffres cataractants. Glaciers, soleil d'argent, flots nacreux, cieux de braise, échouages hideux au fond des golfes bruns, où les serpents géants dévoraient des punaises, choix, des arbres tordus avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades, du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumes de fleurs ont bercé mes dérades, et d'ineffables vents m'ont hélé par instants. Parfois, martyr lassé des pôles et des zones, la mer dont le sanglot faisait mon roulis doux, montait vers moi ses fleurs d'ombre aux ventouses jaunes, et je restais ainsi qu'une femme à genoux. Presque île, ballottant sur mes bords les querelles et les fientes d'oiseaux clabaudeurs aux yeux blonds, et je voguais lorsqu'à travers mes liens frêles des noyés descendaient dormir à reculons. Hors moi, bateau perdu sous les cheveux des anses, jeté par l'ouragan dans l'éther sans oiseaux, moi dont les monitors et les voiliers des anses n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau. Libre, fumant, monté des brumes violettes, moi qui trouais le ciel rougeoyant comme un mur qui porte, confiture exquise au bon poète, des lichens de soleil et des morves d'azur, qui courait taché de lunules électriques, planches folles, escortées des hippocampes noirs, quand les juillets faisaient crouler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardos entonnoirs. Moi qui tremblais, sentant geindre à 50 lieues le ru des BMO et des maelströms épais, fileur éternelle des immobilités bleues, je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles, millions d'oiseaux d'or, ô future vigueur? Mais vrai, j'ai trop pleuré. Les aubes sont navrantes, toute lune est atroce et tout soleil amer. L'âcre amour m'a gonflé de torpeurs enivrantes. Oh, que ma quille éclate! Oh, que j'aille à la mer! Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash. Noire et froide, où vers le crépuscule embaumé, un enfant accroupi, plein de tristesse, lâche, un bateau frêle, comme un papillon de mai. Je ne puis plus baigner de vos longueurs aux lames, enlever leur sillage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons.